Mi nombre es Antonio Pereira. Asistí a Respiralibre por dificultades de respiración, lo cual me causaba ronquidos fuertes y obviamente las consecuencias de no poder descansar y problemas en casa. ¿Cómo me enteré de Respiralibre? Buscando ayuda por internet, ubiqué la dirección y asistí a la consulta con la doctora. El mismo día que asistí a la consulta fui operado y los resultados fueron casi inmediatos. Teóricamente la recuperación total es a los 3 meses, pero sí he visto bastantes mejoras tanto en respiración como en los ronquidos que emite uno cuando está durmiendo y no puede respirar bien. Definitivamente yo lo recomendaría porque a mí me ha dado hasta ahora muy buenos resultados.